Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nagpalaod ka kano. Ket nalapit anapan kay di nagpendengan. Anya tinaramid mo, Jay? Sigud mat ang makadandano nag-ijay. Ngam apay itan adamagam. Sungbatam ti saludsod ko. Nagaliwak sayag laang. Day talaan. Anya? Saan ka kadi amamati kanyak? Wano agay ay ayam dita panunot mo. Nga ang mga no nagsinarak kami iti sigo. Ang kaayan ayat ko. Anya? Husto ak kadi? Asi ka pa ya, kulit ko. Tasaan anatan na ti panunot mo. Ibagam kanyak tipod mo. Magsinarak kayo kadi. No ibagak awan. Anya ti aramidam. Anya? Kayat mo kadi ti matumpa-tumpa? Weno, agsao ka iti agpaisong. Derderman ti rupak kulit ko. Awan anyaman na. Samsam itak pa'y ti matay. Ngam ti agtalinaad iti demnam. Talaga ka di nga asutam ti pasensya ka. Adda ka di pasensya ti tao akaskan ka. Awan kulit ko. Gaputa ayok ka! Talaga ka di akarkarit na kunday. Ha? Sige! Sige. Ituloy mo, kulit ko. Idanon mo reta layat mo at danog. Mangipanagnak at talaga asikakat ayop! Anday ta. Nauli mo kundi tapagtaangan dagunday. Nalpasan ti panagapata. Sigurado, kinabil manen ni kuligo. Kunak tumat ngamin kin ni Gunday. Asaan nan akontraan ni kuligo. Ngamsong batan na matlatta. Ay, jak matkit di mababalaw ni Gunday. Gaputa talaga asaan na ngay ayatan ti asawa na. Agawid ako. Pumanaw akong dito'y asidag ti balay da Gunday. Inakon maturog. Anyat aramidem ti ka. Nikuligo, nakita na kong... Anyat aramidem ditoy, bakit damay? Apay nga da ka ditoy? Nangag ko nga men akas laag singsing nung bat kayo kinigunday, Pangulo. Katpud no gayam. Manakibiyang ka. Ketap no awanan ti makibibiyang tay. Sige! Pumanaw kan dito'y saguday. Inton bigat matla. Diyak kayaten amakita kapay dito'y saguday. Sa dino itan ipapana. Tado jak pumanaw dito'y saguday. Sigurado. Dakas matlaang ti pagpanaga. Kasano itan. Ngamnas ka na pumanaw akong taamangan numadaksana. No adda payla dito'y iti kastoy nga oras. Anyan ti kinaranggas ni Kulito. Inadamay. Nangag ko idirabi. Apat papanawan na ka ni Kuligo dito sa guday. Kunday. Saan ka pumanaw? Diyak kaya ti pumanaw balasan ko. Gaputa di kay kayat apanawan iti anak mo. Ngam na diyak aramiden ti pagayatan ni Kuligo.
Madaksanak matlaan. Saan ka, Apo Manaw? Inadamay. At kakadikarbang amang lakpet iti pagayat at Gunday. Adda. Gaputa taga Sagodayak. Kat aming nga agindag dito'y Sagoday. Adda karbangan na nga agtalina at dito'y. Awan karbangam amang papanaw iti nasaya at atao. Akas ka ni inadamay. Anya? Tirumbang Apo Manaw dito'y. Kat sika. Anya? Kita ang talangam kuliko. At igdogan day ta saram. Agbain ka kuliko. May saka apangulo. Ngam nagdakas ka. Bueno, Gunday. Saan ko napapanawan ni Bagat Damay? Tapno di mon ibaga nga atid tugan ti sarak. Agyaman na, iti panangisakit mo kanya. Balasan ko. Nalawag ti amin, inadamay. Saan ka na pumanaw? Dito'y Sagoday. Amang asin iti daytoy si daan. Wad balasang ka. Kita hag no nalina yan tin na poy. Tanay, umadanin ti pangal daw. Amang ano mabisin ang dagiti agal-alad. Wan nana. Sige. Kakadwa, dagitay narami dyo pangalan tayo at talupak ti saba. Isagana yon. Ugasan mo yung sanay patatag. Nasayaat. O sige kakadwa, agtitinulong tayo. Tapno daras amalpas ti trabaho. Pangulo, kaslado tayo launay ang mga ramid iti katrunaan ari daw dito'y sinamar. Wen tatakulidaw. Nasayati kasta. Tapno daras amalpas. Wen magkindi Ay na, nagpuskula kayo tinarama titiri daw, Pangulo. Tapno saan analaka amadadael, tata. Wala ket sana basta makastrag dagiti kabusor no bilang taro mautda. Adupay dagiti rumbang aramiden tayo, tatakulidan. Ngem kaputag titinulong tayo amin. Nalaklaka amalpas. Nalawag kadikan katikayat ko, kuligo. Di nakparitan amapan ije ayan ni Ina Damay. Gaputan ni Ina Damay. Imbilang kon nga awan sabsabali kanyak. Anya? Talaga ka di akal kalabanin na, Gunday. Saan mo nga iraman ni Ina Damay itigura di ta kaunggam, kuligo? No anya ti pagayatak. Iso ti matungpal. Napatig kanyak ni Ina Damay. Gaputa iso tinatda pamilyak. Gaputa imbilang kon nga ina. Ita, no si kakat maiturad mo aranggasan ti kaskadkwana. Nga awan ng gaway. Saan kanyak? Gaputa saan napakaskan ka nga awan ng asi. Agdisukan ka to'y igan ko. Musaan ka pa'y laeng nga agulimak. Asi ka pa'y kuligo. Awan ragsak iti padunot kan rignam. Gapumat lang iti kinaawan panunod mo. Kunday, ang mga nusurutan na kanikuligo dito. Saan nga amin akayat na kat matungpal, ina? Kunday, bakit akon balasang ko? Kat saan abalin adakas ti mapasama kanya? Panunutom ti bagim kan ti anak mo. Nakasagana ak alumaban kan ni kuligo, ina. Ngam kunday, awan gaway mo. Maingal alalaki ni kuligo. May salaang agaraw na, nalpaskan. Saan anaragsak ti biyag ko, ina? Awan anyaman na.
Uray day tanti kanibos anak. Anya? Husto ka di jay nangag ko, Gunday. Masirib ka mat iti kunak. Ngam apay akas dati pa nagsarsaritam. Ina, bagim laeng ti pinanunot mo no bilang laeng, Gunday. Kasanon ti anak mo. Sika ti kasapulan day ta anak mo, balasang ko. Sika, Gunday, saan kat ani kuligo? No sika ti dumakkelan ti anak mo. Dumakkel mo't nga rod anasaya at atao. Ngam no ni kuligo ti dumakkelan na. Amangan no maipada kan kuana. Ina, iso apang nga asim, Gunday. Panunutam kuma ti anak mo. Sige na kadwa! Para dyan nyo, tinsang ba't tayong alingaw? Makamo kayon, lagi na nakakbay. At luto kayong tumatan. Ringan da to, inton mga tayon. Pangulo! Oh, apay. Anya ti bagan. Dakil! Parang cinta ti agi mo, ito lupat na. Anya. Sanda timulong, Pangulo Manayon. Timulong, at katawaan dagdag iti pasulok na. Ita'y lumapas sakit ayan ta. No pagayatam, Pangulo. Ikan may da iti pagnakmanda. Umay paso, Pangulo. Naglaka pa sa akin na ganyan tao ng awan Silvina. Agkalma kayo laeng. Madama ti pa nagtrabaho tayo. Ngam at dadamot ijay ngagparparte. Para iti magbagi dalang. Baybayan nyo idan. Saan nyo latan at tutupan ida? Aramidin dati kayat da. Kahit saan nyo latan idang etal-talag. Alakit din. Tumulong tayo diti trabaho. Awan, Pangulo. Buwan, Pangulo. Siya kaawan mar aramidan na manayon. Jak makatulong kada kayo, iti panagal-alad yo. Saan aday tati panunutam angkan? Gaputa da serbiyo. Ngamin, da kayo ti mga aywan iti anak ko. Gaputa tumultulong ni Linaya iti panagluto iti kanan da kitagal-alad. Ngam no kumata sa anak at ilay. Ado kumamat ti maramida. Anyan ti kastuya sa saadan. Angkan, saan aday tati panunutan nyo? Kandiyo kumaayayan ti bagiyo. Mabainak ngamin kan kakaanakan. Gaputa awan sirbek. Di ka agsao iti kasta angkan. Imbaga kitayan, adda sirbin. Gaputa si ti mga aywan iti apom. No kasta asaan amasangon ni Linaya. Saan ka kumangag pampanunot iti no anyala ditan angkan? Basta laglagi pa nyo, ipatpatagda ka. Kat saan apod no ti kanayon mo nga ibaga nga awan sirbin. Agyaman na kaanakan. Alangkan, maturog tayon, tani, rabiin. Uy, ala, umunag kandita kalapaw yaw. Dahil dapag pa ito'y apoy apagin inuduan da. Pangulo, naimbang at sapam. Adda kagayam dito likudan ti balayo. Buy-buyam ka di dagiti kulibangbang nagtatayab ka dagiti masetas. Malagip ko tayo tiniliw ko ako libangbang anang isit. Naglaad rupa na. Akliw. Pangulo, apay ka di. Anya ti pagparpari ko tam. Pampanunutan. No kasano ang maparagsak ko ni Gunday. Pangulo, Makapasakit titunggal balikas na kanyak. Pangulo, amangan no kasapulam ti mamagbaga. Agpamalakat ka. Dakasapulan day ta. Gaputa siyak ti Pangulo dito sa gutay. Ket husto amin nga ibaga kanin aramida. Saan ka kontrahan, Pangulo? Nga may-mayat nagpapalakat ka kanila kay Kiwing amang magbaga. Kanya kay tamom, madamot kiti may tulong na iti parikot mo, Pangulo. Sige. Mapanak pagpabalakad kanila kay Kiwin. Ket inton rabi
Makisarsarita kay ti asawam, Pangulo. Ay, wom. Ta sigurado, ang sakit pa ilang tinakam na. Gapoy ti inaramid mo, kani bakit damay. Anya, Kastoy ti makunak, Pangulo. Saan mo nadangran pa ni ina damay. Gapo ta sigurado nga isakit ti asawam. Ket ti makunak. Agpabalakad ka kadagiti mamagbaga dito'y sa guday. Gunday, kaya't kung may bagakan ka, nga ay ayatan ka unay-unay. Day tatiga po na, nga oray di mo kaya't ti makiasawa kanya, kat pinilit ka. No sa anak ang makiasawa kan ka idi. Siguradong agpaggaday di ama. Sigurado apatayam. Anya, Pinangtaam idi day di amak. Ano dinak makumbinser ti amak ang makiasawa kan ka. Kat patayam. ha, Pwedno saan ka di. Ngambidot ti pangadang ko idi. Nagdakkel abidot. Nasaysaya at nagpakamata kayak lakuman. Ngam tinakiasawa ken ka. Gaputag na nayon matlaang ti panagtutuo ko. anya, Inaramid mo ti amin. Tapno matagikwanak. gaputa jak kaya't ti mapaay. Nagbaligi ka man iti kayat mo. Ngam kanayon asagrapam ti bunga day ta kinaayop mo. Mangrugi ka kadimanen, Gunday. Apay. Di mo kayat amang ti kinapod no? Di mo asutin ti pasensyak. Awan ti pasensya ti kaskan ka nga ayop. Isu apo manaw kan dito ayan ko. Katsardengan na kon akasarita. Tawan ganas ko ang makisarsarita kan ka. Anya, Saan kang ay ayatan? Katsaan to nga agbaliw ti kastoy apan nakilangan ko kan ka. Nga oray pa'y kanayon nakakabilan. anya, Amangan no kayat mo nga ulitak manan. Saan ka nga ay ayatan? Kan sanak adaragsak ang makidandan na kan ka. anya. Nagalasan ti panagsarsaritam kanyak, Gunday. Taapay. Masair ka. Wan. Kasta ti may parbang. Kat ulit-ulitak day tang iparupakan ka. Asaan ka nga ay ayatan? Kan saan Boston! Saan mo nga ulit-ulitin asaritaan, dayta? Tamangan nuan niya pa'y di maaramid ko kan ka. Nukas tangarod. Aday wanak. Kan saan nakakasarsarita. Asawa ka! Ket adda karbangak kan ka, Gunday. Awan bain mo. Saan ka nga asawa? Saan ka nga ay ayatan? Isu amabalin ka di? Rumwarkan dito'y seledmi iti anak ko! Anya, Rumwarkan. No di mo kayat nga ulit-ulitag. Asaan ka nga ay ayatan? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. tuya kon kalapaw mo ang maturog, Akliw. Wana, Pangulo. Awan parekot iti dayta. Jak kaya't ti agawid. Gapo ta ang mga nuan niya pa iti maaramid ko kani Gunday. Gapo iti panang sair na itirik na. Ang natin bagana, Pangulo. Sana kanungay ayatan. Kasta ka di, Pangulo. Kunaklagit din, naawanan di parekot. Gaputa pinagtiliw na kay ti kulibangbang, aduyaw kan mariposa. Ngam saan mo't gayam. Oh. Ti kayat na bay, kat Jessica mismo ti makatiliw. Kat di na kayat ti tiliwag. Panagin ko kunamot gayam day jay, Pangulo. Kat jak maawatan, no apay akas dyan ni Gunday nga asawam, iti day di agundaway. Akliw. Akas laki din naglamlampay kan ka. Akas la ay ayatan na ka. Apay itan. Ala, sana balin.
Sige. Intagat maturugan, Naklew. Wan, Pangulo. Mabitlan. Tayo dapag ti apoy apagin inuduan na. Ay, kapaudyanan na. Nalpas metlangan ti panagalan tayo, Pangulo. Wen, tatakuli daw. Kasla jackpot dyan na nalpas tayo atagos ti panagalan tayo. Wen, tata. Kaslasaan kumat apat yan dayta. Ngam kaputa amin alalaki dito sinamar. Kat timulong iti panagalad. Agpapanday to kang runan arwangan ti sinamar. Nalpas meten. Ay na, maragsaka na, Pangulo manayon. Amin tayo, kat maragsakan, tata. Agraman dagiti babae a makabael kat timulong na. Kat bilibaken ka, Pangulo malayon. Gaputarara amenda ka dagiti kalugaran tayo. Iso ang nagtungpalda iti pagayatam para iti sinamar. Tatakuli daw. Kasano nga ruden, Pangulo? Mangparti tayo niti baka apag sasangwan tayo amin. Kas panagrambak tayo. Iti baligay anaaramidan tayo. Wen, tatakuli daw. Kas tataramidan tayo. Takalpasan dayta. Ituloy tayo manen, tagsanay. Nabanlog ako. Manong manayon. Agi na naakpay. Sige laang linaya. Agtukaw kabi. Takitak dagiti tagduma kakadwa. Itay pa'y atalyaw di ayam ko ni Aki. Talaga sabal di panagawat ko iti dyan. Ama ano dadakos apanggap na kanya. Linaya! Oh, siyampak. Apay nga inasitgan na. Adawit ko a prutas. Manganta. Ken adapay nalingtang nga itlog. Agyaman na, siyampak. Ngan nakababainan kan ka. Anya ko matipagbainam. Ketag pagayam tamit. Saan ka di? Wala, agpagayam ta. Ala, kabayatan ti panaginanam. Manganta pay. Ado ti balon ko. Adapay para kini Pangulo manayon. Sige. Siyampak. Kita am ni Aki. Kumikita di ayam ta. Bayam day tatao. Awan panunot na dayta. Sabali ti maawatak iti kasta dyan na. Kasla dadakos apanggap na. Agan nagkalaang linaya. Tadi mo ammo, doon niya ti pampanunutan na. Wan, talaga nga agan na. Oh, ato iti harap ti ubas, Pangulo. Uminom ka. Kabayatan di pa naging inudo ta. Pangulo, nakahululimag ka. Aklew. Naging kayo ta. Ket saan pa'y lama punas tinako na kanyak ni Gunday. Asa anak ngay ayatan. Amahan naging kay ta. Katsi pala sigod akayan ayat na ti aday ti puso na, Pangulo. Anya. Kasta ti amok, Pangulo. Asino kumaday jay akaayan ayat na taga sinamar. Awan ti makamu. No asino di sigod akaayan ayat na, Pangulo. Kaya't ko amaamuan no asino. Mapantay tamat lang iti kalapaw ni Ina Damay. Apay, Pangulo. Iso ti pagdamaga. Nadagkat da unay ka ni Gunday. Iso amamatiak nga adda mo day jay abakit. Naimbag arabi iyo, Pangulo. Kastamat kan ka, Aklew. Anya ti maipaay ko. At dati damagan kan ka ni Pangulo. Katnaskan nga ibagam ti pudno. Anya ka di day taaya, Pangulo. Nadagkat kayo launay ka ni Gunday nga asawa. Saan ka di? Bakit damay? Wan, imbilang kon akas pudno nga apok ni Gunday. No kasta nga ron. Mamatiak launay nga addaam mom iti damagag kan ka. Anya ka di day ta, Pangulo. Asino ti sigud akaayan ayat ni Gunday?
Asino ti sigud a kaayan-ayat ni Gunday? Bakit damay? Kwa, awan mati amo, Pangulo. Adda ayamat. Di ka naglibak, bakit damay? Imposible, adi mo ammo. Awan ti amo, iti dayta. Awan ti naibagbaga na kanyak may papan iti dayta abanag. Kanyak matan na damdamag ah. Tadyak mat amo nga dagayam kaayan-ayat na idi. Basta ti amo ka napasamak idi. Kat kasta unay ti sangsangit na. Idi nakiasawa ken ka, Pangulo. Gaputa saan na Boston! kangay. Suro-suronan na ka din, bakit damay? Ha, ay saan, Pangulo? Ibagbagak laeng ti malagip ko ang napasamak idi. Ti damdamagak ti sungbatam. Asaan kat ano anya laditan ti balbaleksam? Anya itayan jay damdamagan niyaw. Pay! Agkabaw kagaya man, bakit damay? Nalipata madagusan, tinamdamagan mi kan ka. Tengga man aimbag, ha? Taulit, asino ti sigod akaayan-ayat ni Gunday? Aywan, day tagayam ti damdamagan niyaw. Gamjak masungbatan day ta. Gaputa awan ti ammo. Ipasiguradom lang adi mo ammo, bakit damay? Taiti ka nito amaduktalak nga ammom gayam. Paputulan ka iti ulo ije sentro ti sakutay. Pangulo, talaga siguro nga awan ti ammo ni bakit damay. Tanod ako mati ammo na. Imbaganan. Imposible mat naglibak ni bakit damay. Itihan niya kumaga po. Nang runa pa'y kasi kati Pangulo. Kat sikat agdamdamag. Aklew, Isa ti may bagak, Pangulo. Nang panunot kalangan iti rumbang ngaramidam. Tapno may ayo ni Gunday kan ka. Dahil tatamo ka pamuspusan. Tapno masidag tirik na kan ka, Pangulo. ala, agawid ako naklew. Kaya't kung tiagin na na. Inton bigat, ituloy tayo tiagin sayo. Iswanaskin ama umong amin alalaki ije sentro. Adto'y ti armusar mo, kulig-o. Agarmusar kan. Saan ka diya mabalin adang gayan na nga agar mo sar? Sa anak ang makapangan iti kastoy anak kasapsapa. Wen, amok tayo ta. Mangan kalaptan asiksika. Insaganak matanti ka nam. Sige, mangan kan. Tay nakitaan ti anak ko. Amangan no nakariingan. Talaga nalamis ti panakilangan ni Gunday kanya. Hangam san amabalin akas talatan. Ket husto ni Aklew. Mangarami dak iti pamuspusan. Tapno mat nagmut lang tirik na ni Gunday kanya. Kasta, madaman ti panaginsayo dagiti lalaki. Wan ina, Gunday, nagdanagak idirabi ay balasang ko. Gaputay may nagdamag kanyak ni kuligo. No asino kano, ti sigod akaayan-ayat mo. Anya, ngampulos nga awan na ibagak may papan iti day taabanag. Ina, kat iti ka nito amaamuan na kano nga agul-ulbuda. Paputulan na kano ti ulok, ijay sentro ti saguday. Anya, kastati ko na Gunday. Di ka agdanag, ina. Saan to ang mapasamak dayta? Jakmat itulok akasta ti mapasamak kan bilang. Kan maysa. Awan ti sabali ang makaam mo iti dayta abanag. No di si kalaan. Katakderan ti imbagam kadakwada, ina. Nga awan ti ammo may papan iti dayta abanag. Gunday. Siya kun ti makaammo ka ni kuligo. No bilang taagdamag pay may papan iti dayta abanag. Ngam nasaysayaat. No adda maibagak no bilang tagdamag pay. Pues, kastoy ti ibagayo, ina. Anya, Gunday. Ibagam anatayan.
Gaputa may saan napasag, idirin mautda. Ha, kasta, ti ibagayo, ina. Sira. Adda kami ita dito'y sangot ti nakaitanaman. O may da kasarumkaran. Kat amok ang makikita na kami. Kailiw da kan, Sira. Ay, naragsakti ka anak ka, manong manayon. Sira, adto'y tanagta. Naragsak iti kaadami dito nakaitanaman. Kat sapel ako ma. Tas ikatimang bambantay kan kwa na. Manong, nagsardagan iti pa nagkatawa na. Nalabit ang kasarsarita ni Sira nga inana. Sira, amuni nga dakalaan dita. Adto'y ti anak mo. Ay aywanan mi ana imbag. Kat ipanamnama mi adumakkel nga addaan iti nasayaat akababalin. Adda ita, agkatawa man ti ka anak ka. Agyaman akin ka, Sira. Amok nga da ka ita dito'y. Kat amok mo't aray-ray awon ti anak ta. Naragsak kami gapoy ti dayta, Sira. Awan niya, halinaya. Nakitam tinaramid ko? Wan manong. Sige, tuladan. Alaem ta igam mo. Aday ta manong. Sige, tuladam tinaramid ko. Ay, natumba ka. Sige, tumakder ka. Kat ulitin manan. Nalaing! Ita, isuro ka no kasano adepinsaam ti bagim. No addamang darop kun kakalaban mo. Sige manong. Si dadaan na kapaisuro. Kat ita, agin sayo tayo asag dudwa. Asino ti muna aglaban? Asino ti mayat amang kalaban kun kwa na? Sige, ngamlaglagi pa nyo kuma. Dahito ikat insayo laing. Awan kuma tagpin na sakit. Nalawag ka di. Nukas tangarod, mangrugin ti laban. Aklew, kaya't ko mapadakkel to'y kalapaw mi ni Gunday. Ha? Kat nung nagdakkelan, kan nagpintas ti kalapaw yaw Pangulo. Kaya't ko ada kami ti kadakkelan ken kapintasan ti balay na dito'y saguday. Wana Pangulo. Ngamin, sika ti Pangulo. Kat trumba nga napintas ti balay mo. Saan laday ta? Kaya't ko amaragsakan ni Gunday kanya. Inot nga ipaay ko ti pakaragsakan na. Tabarang iti day tangaramida. Matnagan tirik na kanyak nga asawa na. Anya nga ro, taramidan tayo, Pangulo. Ingka mga yapi ti kakadwa maklew. Tapadakkelan tayo ti balay mi ken ni Gunday. Madagdagos, Pangulo. Uray anya pa'y ti aramidan ni kulig kong ina. Padagkunakat saanan ang maibawing kankwana ti panagayat ko. Gunday. Padakkelan. Ken papintasan na kano ti balay mi. Kasta tinanggag ko nga imbaga na kani Akliw. Tabaring maragsakan na kano. Ngam, saan naklagtaan na ragsak? Gunday. Saan mo ka di ang masursuro nga ayatan ni Kuligo? Nang runa pa ay taiso ti ama ti anak mo. Anya nga tano sursurom laangan nga ayatan. Tabarang naragsakan ti pamilyayo. Anya, padasam nga aramidan balasang ko. Anya ti amom, nga amangan numaayat munto matlaang ni Kuligo. Asino to sa marunong aglaban? Mapanititan nga. Siya! Linaya? Ada akong dito nga. Agur-uray ang iti makalaban ko. Sak! Ti makalaban mo! Akir! Yakir! Sige! Umay ka dito nga, Akir. Sana mabalin! Umay
Akir. Nakarit ka talaga, Linaya. Saan ang mabalin, Linaya? Saan ka makilaban kini Akir? Sumardeng kayo! Saan ang mabalin naglaban ka, Linaya, kini Akir? Agulimog kayo! Babae ni Linaya! Iso saan ang mabalin ang mag-isparing iti lalaki? Kabalak, Pangulo Manayon! Anya, Lukas tanganot. Irugitan ti aglaban, Linaya. ayok ka talaga. Di ka mapakawan itikan nito at ang ramtikap sa ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasaktan ka kadi unay, Linaya. Wala nung. Naisaldag ka. Kapo inijak na siputan pa ng pagid kanyak ni Akir. Imbagakan ka adikan makilaban. Awan na nyaman na dayto yung manong. Kabaulat dayto eh. Kasjay gayam ti estilo ti laban ni Akir. Katanda anak dayta. Amok tong inton sumaruno. Di kag danag man. Jak sakitan dayta na pasanak. Kat inton sumaruno. Nasken nga abakak ni Akir. Narpasan ti insan. Inton bigat na. Urayat ni Manong Manay. Tagpuyog kami nga agawid. Napintas at ayag. Apay nga inasitgan na, Akir. Nakarit kay tilaban. Ngamawan mo't kaya mamom. Anya? Rumbang agsanay ka ba na imbag. Itikasta. San kanto na may saltak inton sumaruno? Wan! Laglagi pa kay tangay bagam, Akir. Tainton sumaruno. Saan kalaon nga isaltak? No di pa'y kat idumudum kanto iti daga. Aging gaama iris day kadukpak nga agong mo. Sige, Linaya. Aramidem no kabalam. Sige. Agpakleb ka, Linaya. Balasang ko. Tailuten ka. Wan, inasinay. Aday ka, ina. Saan unay anadang ranti patok mo, balasang ko. Ngamnas kan nga ilutan talata. Sige, ina. Agan nadkanto inton sumaruno. Amangan no maisaltak ka manan. Narigat no kanayon ka maisaltak. Wan, ina. Talagang awanan ba inday tanga Akir Manayon? Babae di kalaban na, ngam kasjay ti inaramid na. Kasanon no dakdakas tinapasamak ken ni Linaya. Angkan, Pangulo Manayon. At daytan ni Manang Sinay. kumusta ni Linaya, ina Sinay? Awan ti pagdanagan niyo. Taawan ti dakas ang mapasamak kan ni Linaya. Ina, Ala, agawid akon. agyaman kami, ina. Sige, itulod ka aging kadya kalapaw mo. Nasaya at Manayon, no itulod mo ni Manang Sinay, nang runa katrabi eh. Di ko na siguro ni Manayon. Katawanan mo kitipan na kilaban. Anyangay, impanagnak ko tilayin ko. Katitipay mismo akapsat na. Wan nga ron amo Akir, naisaltag ni Linaya. Akin lalayang matay dyan babae. Iso akas dyan iti maghanap na. Nalaing ka amo. Talaga nalayang nga, kakatwa. Kat dumteng to ti kundaway. Ulay ni Manayon. Abakak itirangan. Saanak ang makaturog. Pampanunutot tinaramid kanyak ni Akir. Naibabainak itikas di at panang patid na kanyak.
Gapo iti day nga inaramid na. Ikagumaak ti agsanay anaimbag. Aging gaalumaingak iti husto. Kalpasan na. Karitak iti rangat. Kat ipasiguradok nga abakak. Balsak ti awanan bain alalaki. Kita, Pangulo. Nagdakalan ti balayo. Kat nagpintas ti pan nakaramid na. Da kayon ti kalagdaan, kan kapintasan ti pagnaidan dito sa guday. Rumbang lang, kasyak ti Pangulo. Halo ti silip na. Sasagay sa kayo, Pangulo. Agraman ti anak yo ang maladaga. Kinsan lang at ipagnanaidan mi ti mapapintas. Agraman dito war. Kasano, Pangulo? Kalpasan na marami ti balay. Ingkan to mga yabi ti babae nga agay. Ken agmula kadag iti masetas iti aglawlaw, ha? Ha? Mayat, Pangulo. Tati kayat ko. May ayo ni Gunday. Hala, di kayo agbuntog-buntog na kayo, babae. Agawaan niyo tagmulay ti masita si taglawlaw. Naska na may ayaw ta asawa ti Pangulo tayo, ani Gunday. Papintasin niyo taglawlaw ti balayda. Nagpintasan to'y balayo, Gunday. Kastamatan dito'y ruwar. Napalawlawan kadagiti masetas. Saan ka kadi amaragsakan? Diyak mo, ina. Ay, Gunday. Ar-aramidan ni kulig o ti amin. Tapno maragsakan ka. Ngamuray nga pa'y ti ar-aramidan na. Sa anak tulak taan naragsak. Ha? Kasta ti mariklik na ina. Nasaysaya atan nga ibagak tipod na. Ngam ti ibagak ang naragsakak. Ngam saan magkaya. Gunday. Kat dati nga inaramid ni kulig ko. Ti panang papintas na iti balay ni. Saan aday ka timang paragsak kanya, ina? Gunday. No dikat. Ti waya-waya. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Pangulo, managkita, kat sana naragsakan ni Gunday nga asawam. Iti panang papintas mo iti balayo. Anya. Tiyak po'y nakita nga minsan, Pangulo. Nakamisuot pa'y kit eh. Anay ko, Pangulo. Pinabuksitan akong matan. Ibabawin day ta nga imbagam, Akliw. Naragsak ni Gunday. Saan ka di? Uwan, Pangulo. Naragsak ni Gunday. Anay ko. Manipod ita. Diyak kaya't amakangagkan ka iti saan amaka ay ayo adagkan. Kasama tayo ta, Pangulo. Uray na kami suot ni Gunday. Ibagam anak kaisan. Anya? Nawatam timbagan. Uwan, Pangulo. Uwan, nawatak. Oray na kami suot, asawam. Ibagak lata na kaisan. Naglawag ka nawatak, Pangulo. Gunday, adda kayo gaya mitanak mo dito likudan ti balay yung agpapainit. Apay nga imasigat ka, Akliw. Ada kayat ko adamagan, Gunday. Maragsakan ka kadi. Gaputan nakapimpintasan ti balayo. Kan nagpintasan taglawlaw yo. Kasi ta, addan pagtugawam dito likudan ti balayo. Lukas ta agpainit ka. Sumungbat ka kuma, Gunday. Naskan ka di asong batak day taawan kas iskan na damdamakan. Ha? Ala, adaywan na kami, iti anak ko. Kumay ka, Akliw. Agtsata. Wan, Pangulo.
Kung gayam, at dagita ginam di talikudan ti balayo. Ang papainit da. Ket, Kat nakaragrag sa kapirmi ti asawa ang Pangulo. anya? Tinamag ko, numaragsakan. Gaputa nagpintason ti balayo. Ngam nagkatawag din iti nakapigpig sa nauray la umlagan. Anay ko, Pangulo! Apa yan, tapis ka? Di naklukwen akas takleo. Jackpot yan ti bagbagam. Ni Gunday, nagkatawa iti nakapigpig sa nga uray la umlagan. Pangulo, lalipatam samad di bagam kanya kiti kalman. Nauray na kami suot ni Gunday, kat ibagaklat ta nakaisam. Anya? Saan ka di akas tati kunam, Pangulo? Kaya to sa Hunday ta, akabaliktad na ti ibagak. Anya? Kas itay, nakamisuot, kan makaungot ti asawam iti nagdamagak. Iso akabaliktad na ti ibagakan ka. Sa ita, agtapis ka. Di ka maawatan, Pangulo. Oh, sige. Alaan nyo amin na nagmurangan mi. Tayon kay ilabay di karayan. Un Pangulo! Di kay agdanag. Tatangdanan kayo. Un Pangulo! Manipod ita. Da kayon ti tagalabami iti asawa. Un Pangulo! Anya ti makunam iti balay tagunday. Napintas? Saan ka di? Ket paramin kan ka dagitoy. Nangalak matan iti tagalabata. Tapno saan ka na mabannog pa'y ngaglaba? Awan sa baling aramidam. No di ti mangaywan iti anak ta. Diya kaya't ngagbannog ka. Iso ana saysaya at no adda tagalaba. Ken tagadalos dito'y balay ta. Awan ti makunak dita. Pagayatam dayta. Para kan ka daytoy, Gunday. Ay ayatan ka. Iso nga ramidak ti amin apakalag-anam ken pakaragsakam. Iti panagkunam kadi. Kat naragsakak iti aramidam kuligo. Anya? Sa anak anaragsak. Nga oray anya pa iti aramidam. Anya? Gaputa saan ka nga ay ayatan. Anya? Gunday, pakawanan na ka. Naklatak ngamin itimbagam. Iso natong paka. Oray pa'y patayon na kuligo. Saan kan tulat ta amayat? Anya? Aramidam ti kay kayat mo. Gaputa awan ti kabaglakan ka. Maaramid mo lat ti kay kayat mo kanyak. Gaputa nalapitak lang. Ngam agpatingga ka lang dita. Gaputa saan ka nga ay ayatan. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Akleo, anya ki mapaspasamak di taunag. Diyan mo, bakit damay? Nagpukaw mo't ni Pangulo. Umunil ka, taamwak ti mapaspasamak. Saan? Agyan talang di tiruar, bakit damay? Amangan mo si Kapay ti pangibaw-ingan ni Pangulo iti pungtot na. Nagapada ka day. Diyan mo. Basta aguray taratan di tiruar. Madanagan na ni Gunday. Ang mga nudangran manan ni Kuligo. Saan ang mabalin ang di nakayat? Gaputa asawa kan. Mabalin ka di Kuligo! Sumardeng kan! Mag! Anya ti kunam. Saan ka di ang maag ka? Saan ka lang arudan nga ay ayatin? Ngam pilitin naklatay di kayat mo mapasamak! Gaputa asawa ka! Di ka agaramid iti ad-adda pangguraakan ka, Kuligo.
Apay. Apay adinak maayat gunday. Gapo ka di tati sigod akayan ayat mo. Ti ipit-pitik ti pusong aging kaita. Wan, Anya. Ibagam no asino day ta lalaki. tapnoan niya. Tapnoin kalibatan, apatayan. Anya. Siyak lang ti makaammo no asino ti lalaki nga inayat ko. Kadyak ibagakan ka. Nga oray anya ti aram-aramida. Nalaeng! Nangato maggayam tilag to, Linaya. Uncle, bangsalan. Buy-buyaan, gaya maging ensayo. Wey, itay pay. Uncle, Iti langab ita, Linaya. Madlaw nga adda sakit, tinakam iti kaunggam. Uncle, No maminsan, dayta ti mangiduron ken katapno agbaligi ka. Ngem no maminsan may, isagmak na ka. anya. Amok Linaya. Nasakit tinakam mo ken ni akin, nga po iti naramid na ken ka. Ngem ti makunag, ket saan ka kumangagi mola iti sakit tinakam. Kaamangan no makaaramid ka iti saan anasayaan. Nga isuntomot laeng ti pakaisagmakam. Uncle, Ngem kitday, mabalin mo apagbalinan day ta akarit ken ka. Tapno lumaing ka makilaban. Iti kasta, masalak nibam ti bagay iti dumteng apagad. Ala, ituloy mo daging sayaw. wan, uncle. Kakatwa, agsaka na kayon. Mangrugi tayo niyaging sayo. Manayon! Ayan, tinalay nga kapsat mo. Saan anak asurot ita? Malapit. Ag-agalan na ti pan na kay saltag ti patong na. Anya. Agin lalay ngamin. Kunamlan na sino ang makilaban. Tagayam. Tawanan muna. Kinamtaran matan. Sakmal. Ita akir. Iti kanito nga agpintot ka iti panang sumpat mo kanya. Agtiso da ito'y igam ko dita karabukob mo. Tsak kayatan niya ulitin pa iti naramid mo iti kapsat ko. Nawatan! Pastos ka! Awan pa nagraim mo iti babae! Iti kanito nga ulitin pa. Ang mga nutakas ti pagpanagan! Ayam kabailam kini Pangulo Manayon, amo akil. Oh, dahil tati pagarok mo. Saan naglalim maban kan kuana? Gaputa aduda mang tulong kan kuana. Nakaungat ni Pangulo Manayon, amo akil. Anya ko mano nakawag? Igay ko lang nakita anak kaungat. Naanos nga na Pangulo. Awan na mo dahil Pangulo. Tanong na lain ko ma. Awan ko ma tinataya taga Sinamar. Idi-remote dagiti taga Saguday. Nalain ni Pangulo Manayon, amo. Hoy! Kagulay ka man. Konkontraan na ka diha. Saan amo akil? Saan ka akong kontrahan? Abay nga ro kanunungam. Dahil jaya manayon ha. Saan nakasta, Pangulo? Nukas na nalot. Aguli makan. Tsak kayatan. Asumana o kabay. Wala mo. Wait. Kas tagayam ti parikot mau Pangulo Kuligaw. Wen, lakay kiwing. Amang magbaga. Kaya't ko din ganti kapanunutan. Anos laeng ti kasapulan, Pangulo. No talaga nga ay ayatem ti asawa. Ano sam? Oh,
Saan mo ados-dosaan? Liklikam ti agpungtot kinkwana. Gapo ta saan analaka ang maibaweng ti panagayat nakin ka. Kasta ka di. Ti bunga ti bayabas anaata. Nasugpet no kanam. Ngam no naluumen daytoy. Nasamit no kanam. Aniya. Kasta ti kayarigan na Pangulo Kulig-o. Manong manayon, mapanak ija bantay. Kat ni Uncle Bangsalan ti makaamupay lang iti kaanak ka. Anya taramidin mi bantay. Ija iti kayat ko apagsanayan. Gaputa na ululima. Anya, Di kagdanag kanya. Gaputa kabaulak tiag may maysa. Linaya. Inakon manong. Sa anak nga agbisin. Gaputa ado ti awit ko aban. Siyampak, kayat ko surutan ni Linaya iji bantay. Ija ti kayat napaginsaywan. Huh? Jak mabalin ako yugan ni Linaya. Gaputa ida ulwak dagita ginsayo. Sige, Pangulo. Surutak ni Linaya ije bantay. Agyaman na, Siyampak. Inaklaalaan dagiti igam ko. Kenda dumapay ka sa pulak. Kalpasan na. Surutak ni Linaya ije bantay. Nagmayat ti angin amalangtang. Apaya dito'y nangato abantay ti kayat mo apagin sayuhan. Linaya. Napintas dito'y, saan ka di? Kan adamot pasot dito'y apatan. Amabalin apagsanayan. Sa bagay magkiti Siyam pa. Jack ni namnama asurutan mat dito'y. bilin ni Pangulo Manayon. Kanjak magkayat ngagmay maysa ka dito'y. Nasaya at matkit di, tadakang. Taisuro na kadagiti dadumapay atakti ka ti panakilaban. Wan, Linaya. Isurok ti aming ngamukan ka. Siyampak. Kita ang ti pakabuklan ti sinama. Manipod dito'y ayanta. Matanawagan ta ti sinama. Wan, Linaya. Nalawa ti sinama. Kat umad-adu tayo nga agindag dito'y. Ngam saan anatal na ti panunot tayo. Ado dagiti ubing ang mairamraman iti laban ti saguday kan sinama. Linaya. Ado ti mairaman. Kas kan ni Sira. Wan nga rod. Tsak amo, no apay nga itakat kanayong natayon arautan ti saguday. Sigud met. Nga isuda ti mangraraot iti sinamar. Sipod ubingag. Jak pa'y napuutan arinaot ti sinamar ti saguday. Wan, oray siya. Anya ka di talaga ti basol ti sinamar iti saguday. Tarautan da tayo. Ti kunada. Idi pa'y lang dayta. Manipod iti day di panawan ti apong ti ama ni Pangulo Manayon. Wan, kastamot ti ko na kanyak ni Uncle Bangsalan. Ngam, aging ka di ita, siyang pa. Kat agpipin na tayo. Linaya. Nagsaan a panunutan. Pinadasan day di ama ni Pangulo Manayon. Ti makisarita iti saguday. Tapno adda kumakapya kada tayo. Ngam na paay. Isungay ta. Awan ti sabaling aramiden tayo. No di ti aginsayo. Iti pannakilaban. Iti kasta. Madipinsaan tayo ti sinamar. Sige, mangan kan kulig ko. Nakasaganan ti kanam. Agtugaw ka. Takayat ka lang lang. Sa anak pa yung mabisin. Agtugaw ka. Taglang lang taamangan. Di nakpilitan, gaputa sa anak pa'y amabisin. Ta sino ti kayat mo akalang lang. Ibagam kanya. Jay sigud akayan ayat mo. Iti kanito amaamak no asino dayta alalaki. Patayan.
asayanan anasaya at ti mapaspasamak kada kayo kin ni Kuligaw. Talaga saan, inadamay? Kat, kasta kadilatan, Gunday. Awan ka di ti arapa ap mo nga agbalin ko maanaragsak ti pamilyayo. Anya? Agasawa kayo kin ni Kuligaw. Kat numabalin, sursurwam nga ayatan. Gapo dito'y kalapaw mo ni Gunday. Wan, Pangulo. Anya tinagsaritaan nyo? Ay kwa. Ti may papan kada kayo adwa, Pangulo. Anya day ka? Numabalin. Kadyak kaya ti makibiyang iti day taabanag, Pangulo. Ibagam dagiti nagsaritaan nyo. Iti kaano man. Saan to kano anaragsak ti pamilyayo? Kan saan na kanto amaaya? Anya? Naalam kano ti kayat mo, Pangulo. Ngam di mo kano namnamaan. Ama ipaay na ti ragsak mo. Gaputa di na maipaay dayta. Sigurado ka akasta ti imbagana. Wan. Imbaga na dayta idin. Ngam paulit-ulit na kano nga ibagbaga dayta kan ka, Pangulo. Dayjay laang ti imbaga na kanyak, Pangulo. Awanan ti sabalipat. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pangulo, agsisinublat kami ngagpay agwardya dito kang runaan arwangan ti sinamar. Wen siyampa. Sikat italakag iti day tabanan. Isu asikan ti makam mo. Pangulo, Tauray inaladan tayo ti sinamar. Di tayo lahat na may baga. Noan niya ti pampanunutan dagiti kaboso. Nang rona pa'y, no adda ispya. pudno day ta, Pangulo. Ngam dakkel ti may tulong dagiti alad tayo. Tapno saan abas ta makastrek dagiti kaboso. Wan, Pangulo, pudno ta kunam. No pe kasta. Nasken niya agridam tayo lahat ta. Wan, Pangulo, kasta ti aramidan tayo. Sipsip mo gamgayam lagi ti masitas dito yung hardinyo, Gunday. Wan, apay nga inasit ganak. Kaya't kailangan nga makasarita. Gaputa nariribok ti panunot ni Pangulo Kuligaw. Apay, Gunday. Anya ka ti di mo kayat ni Pangulo Kuligaw. Kat nataermit. Jak kayat ti kinarungsot na. Jak kayat ti panangraot na iti sinamar. Anak kaigapuan ti ipapatay ti ato at tao. Da kayo amin. Agpapada kayo. Akliw. Awan ka di ti kabukbukudam a panunot. Ha? Agtungtungpal kalatan iti Pangulo yo. Nga oray pa'y dakas. Anya? Jak mairosok ti kastang aramid yo. Imbagam ka di dayta ka ni Pangulo. No masirib a tao ni Kuligaw. Maawatan na ti kayat kong ipakaawat kan kwa na. Kat no masirib ka matakliw. Nalabit ang makaaramid ka itinasayaat. Ngam saan? Ngamin, agpadpada kayo iti Pangulo. Daytala iraraot yo ti agda iti panunot yo. No bilang tasan na narautan ti sinamar. Agbaliw ka di tirignam ka ni Pangulo. Anya? Amom, Gunday. Ay ayatan nakaunay ni Pangulo Kuligaw. No kasta nga rod. Agaramid itinasayaan. Imbagahan na kanya kiti hardinyo, Pangulo. Anya? Isa siguro. Kung saan tayo narautan ti sinamar. Ininutan ni agbaliw ti panakilangan kan katasawam.
iti dayta namuak akliw. Ad-addan ngagburak ti darak. Pangulo? Gaputa iti dayta nga imbagana. Ad-adda ngay sakit na ti taga Sinamar. Gaputa adda ijay ti sigod akaayan ayat na. Adamay singasing ko, Pangulo. Nanya timbalakad kan ka. Tayo may samang magbaga dito sa kuday. Nasken na tong palam. Tamaan no na saya, tibunga na. Akliw! Pangulo! Dinakdiktaran tamang ano agdisukin katiigan ko. Ni Pangulo, may. Pangulo, kaya't mo ka dito ubas nga harap. Enak mangala. Sige, agawa am ti mapan mangala. Madagdagos, Pangulo. Nalaing akon. Kabaula akong tagpana. Awan mintis ko. Nalaing! Ha? Manong manayon? Adda ka dita? Huwag natin ko. Itay payapalpaliwan ka. Dinagnad lang. Tanay ituon ti matang mo iti panagpanam. Ngam, aguray ka manong. Husto ka di matlaang tinamayak. Wen, ading ko. Nalaing kan. Nalakakagayam amay suro. Wan manong. Kanay sa. Nalaing kayo ka ni Uncle Bangsalan anang isursuro kanya. Gaputa kayat mo ti paisuro, ading ko. Intod tumakkel ti ka anak ka. Isurok na agpana. Adayo pa'y dayta. Manupay atawin ti urayan. Mala. Husto pa'y dayta pa nagsanay mo iti pana. Umay kan, inta manganan. Pangaldawan. Ha? Pangaldawan? Diyak pa'y nakaluto. Nakaluto akon. Takunan ang kalbangsalan. Nga adda ka dito ngagsansanay. Mala, umay kan. Tayin-tayin mangaldawan. Gudno ka dito na ibaga kanyak ni Akliw. Gunday. O sige. Saan kun arautan pa iti Sinamar? Ipagpagapokan ka nga asawa, Gunday. Mangnamnama ka. Kat ikarik atong palang dayta. Anya? Nonya timbaga aramida. O sige. Panawan ka pa dito'y siledyo iti anak ta. Iti ipagarap na nga ta. Kat mamatiak iti imbagana. Pulos adyak patyan ti imbagana. Amin na pagnatayo. Diyak kayat ada kamatem ken ni Gunday. Wan, Pangulo. Tikayat ko. Agtalay na edak itan anasaya at iti imatang na. Ha? Amin na pagnatayo. Saan arumbang amaamuan ni Gunday. Iso abagaam dagiti amin aman nakigubat. Taguli magdalaang. No kasta arumaot tayo. Wan, Pangulo. Kasto iti kayat ni Gunday ama pasamat. Hanggang. Saan amabalin? Anya ti bang panunutom ita, Pangulo. Akliw. Kayat ko atakwatem no asi no jay sigud akaayan ayat ni Gunday. Pangulo? Numatakwatak no asino. Nasken amatay. Ha? Pangulo? Nasken amapukawan. Iti kasta. Saanin amang namnamapay ni Gunday. Pangulo? Day tatitakwatan tayo ita Akliw. Ngamkit di. Ituloy tayo lat tati agsanay. Wan, Pangulo? Tainton rumaut tayo. Nasken ada tayo ti mangaba. Aging gaarumok mati Pangulo ti Sinamar. Ket ipaima na kanya ti Sinamar. Pangulo? Agmay-may santo ti Sinamar ken saguday. Ket siyak tulaeng ti agturay. Oh. Apay adi kag katawa Akliw? Mayat ti planok saan ka di? Wan, Pangulo. Mayat! Mayat launay!
Himaya, gaputa nakitak ang nagturong dakulig o kan aklew, ijay sentro ti saguday. Nalabit nga damanen pa nagsanay da ita. Amom ka di tinakuna na kanyak, ina. Anya da ita. Saan na kanon arautan ti sinamar? Gaputa ipagpagapo na kanyak. Ha, Sika, ina. Mamati ka, iti imbagana? ay, saan, Gunday? Husto ka, ina. Saan anak ka papati? Nakitak ida nga agsarsarita iti paraangan ni aklew. Agkat katawa da adwa. Kat sabali ti panagawat ko. Ina, Saan kumatket di nga amo no anya ti katkatawaan da. Ngamkas lang amin dakas ti panagawat ko. Ngamsapay la kuma, tanagbidutak iti atap ko. no anyaman ti dakas a plano da. Nasken ama-amuak, ina. Ha, ngamgunday, amangan no maisagmak ka. Agan nadak na bilang laang, ina. At dalagtatag yan itinaramid a pagwanawanan. Kat iti kanito nga dadaga sa sumangbay. Pagunyin na laeng kitang guyob. Tapno maalarma tayo amin. Wen, Pangulo. Makamukan iti dayta banag siyampak. Matungpal, Pangulo. Ken nasken a kanayon a nakarikap ti ruangan ti sinamar. Ket ti pasit a pagsirkan. Dayjay laeng ti mabaling niya lukatyo. Wen, Pangulo. No adda umay a negosyante. Penken nyo pa yan ang bag. No pudnumot lang a negosyante. Tamangan laeng no espya. Wen, Pangulo. Sige siyampak. Makamukan ditoy. Tasarong karak pa'y dagiti duma a gwardya. Wen, Pangulo. Mayat day taruangan ti sinamar, siyampak. Nabakad, kansan abas na malukatan dagiti kabuso. Wen, Linaya. Gaputa talaga sinaya at mingay naramid. Nasaya at launay dayta. Saan ang makastrak dagiti dursok a kabuso? Wen, Linaya. Nupay na bakad ti ruangan. Nasken latangag bantay kami. Siputan mi ti asino man asumrag. No kumatawan ti dursok a rumaot dito sinamar. Saan ko man anas kan nagwardya kayo? Kan natal na kumati panunot tayo nga agindag dito. Wen nga rod. Kaasi kayo pa'y akanayon ang mabambannog. Tapno lang adag gwardya, wano agwanawan. Pudno dayta. Ngam no di tay aramiden ti kastoy. Kaasi tayo lang kadagiti kabuso. Kat amangan numaulit manen ti kas iti napasamak idi. Nga ado tinapasag dito'y sinamar. Wan nga rod, siyampak. Ah, nakaumay ka man dito'y ruangan ti sinamar. Di magasaklaan, siyampak. Ngam agturungak ijay pagabanan. Takayat ko ti tumulong ijay. Isupay mo't ajay maabal ko. Imbagla mabayadan. Wala. Ah, sige siyampak. Panawan kan dito Aglayo na kon ijay pagabalan. Sige lang, Linaya. Di kaya kispya. Ket ipakamuyo kanyak ti mapaspasamak ita ijay sinamar. Ken kayat kung amunyo, no asino ti kayan ayat idi ni Gunday. Wen, Pangulo. Maglimlimo kayo. Itikas da. Saan da madlaw at tagasaguday kayo? Matungpal, Pangulo. Ngam masaysayat mo siya klang timapan. Narigat no dakadwa. Gaputa delikado. O sige, Akleo. Mapan ka nga ron. Ket iti ka nito na amuam ti kayat ko aduktalan. Umay mo ipakaamu adagos kanya. Nalawag ka di. Wen, Pangulo. Kasta ti kayat ko kan ka. Mapangnamnamaan ka amakannawan ko. Ket di kagdanag. Iti ka nito ngagbaligi ka. Ikan ka iti gunggunam. Gungguna, Pangulo. Wen. Ikan ka iti may sa abaka akas gunggunam. Baka. Wen, Pangulo. Siguradong agbaligya. Ni Aklew day tamasabat ko. Aklew, sa dino ti papanam. Awan bibiyang mo. Bakit damay? Ha, kasta aya. Sige nga rod, mapankan. Man nakibiyang ka, bakit? Ditakan.
Sa dino nga tati pagturungan na. Paliiwak man. Dayjay, surutak itinaliman. Amwak man no sa dino ti papanan na. Gaputa sa bali titignay na. Asla namang sursurot kanya kitay. Naglaw ko day ta. Nyamnas ka na si Rebak. Kan palihiwag. Na sino day tamang sursurot kanya. Itihan niya ka po. Asursurutan na. Naimbag lakit deng. Tadinak nakita dito'y naglamangak. Amangan no nadaksanak ko nga. Ay, sa anak pa'y arumwar dito'y naglamangak. Saan abale? Taam mo kung tinagturungan ni Akleo. Agturong ito'y nagbudangan. Ngam, anya nga tati aramidan na ito'y nagbudangan. Agis piya nga ta. Pamakgar ka din na. Nakita na. Ito'y paglamlam mga. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.